Nah, ini resep masak-masak dari di IBM. Cerita nih. Jadi hari ini Wah, kita lihat dia mau buat apa ya? Jangan sampai membangunkan lagi. bikinin bolu buat disuguhin guys. Katanya Itu pakai ngapain? aja bahan Dihancurkan bahan kemudian yang ditaruh di. Nah, karena ada ini. Kenapa nggak langsung aja sih di IBM? Langsung aja ditaruh di wajan, tinggal dipecahkan telurnya, nggak usah ditaruh besi. Kacau nih emang DBM ini. Karena kuning telurnya Pakai segala dipisahkan lagi kuningnya. kita kocok bareng. Ujung-ujungnya juga dihancurkan lagi. Wah, nggak tahu aku sama DBM ini.